Saya sedang berada di Lestari Budaya bersama Wanda Fajri di sini. Ini acaranya sudah 1 hari kemarin dan sekarang hari kedua. Kita lihat situasi dan kondisinya. Wih, luar biasa. Cukup indah. Cukup menarik, suasana alam. Suasana natural sesuai dengan judulnya. Nah, ini dia dedengkotnya. Ini dia pawangnya. Ini dia. Ini dia inisiator. Ini dia penggagas ya. Bagaimana Pak acaranya Pak? Ya, alhamdulillah ini hari kedua berjalan dengan lancar. Walaupun memang ini tur sudah leglok, terus ini mata sudah ngantuk, ya udah lemas sudah. Tapi mudah-mudahan lah hari ini hari terakhir dan mudah-mudahan tidak ada yang sesuatu yang kurang dan mudah-mudahan bisa berjalan dengan lancar. Alhamdulillah sampai saat ini berjalan dengan lancar, Pak. Alhamdulillah luar biasa Pak. Apa harapannya Pak? Harapannya yaitu ini adalah miniatur pariwisata, Pak. Jadi dengan memanfaatkan pelataran kebun seluasnya sedikit, tidak terlalu luas, tapi bagaimana ini menjadi sebuah harapan ke depan bahwasanya potensi-potensi yang ada di perkampungan itu bisa digali sehingga bisa menjadikan hasil salah satu produk unggulan pariwisata, Pak. Gitu. Oh, begitu ya. Luar biasa, luar biasa, luar biasa. Sukses buat Bapak. Semoga ini menjadi agenda berikutnya dan tahun-tahun ke depan. Amin. Oke, sekian dulu dari Wanda Fajri. Oke. Jalan aja, Pak. Oke, siap. Nanti saya akan liput di sana. Sekian dulu dari Wanda Fajri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.